Tangte kopi apotlo pinso kachithi abangke, non KYF nangkele, neke thekthu long ingtung relo hala pinso aphansi ko-ansi ke. Nangtum jirpipi atum chetheng re te kopilo ale kedoji ke. Arloso hijan chechok re te kopilo ale kedoji ke. Joklu atumsi lahai akam abangke keklem. Alam abangke neli pen kachini dam ateng pulote. Laso apotsi bang ta itum aphan nangpu longpo pulo je. Pirthe along la-an arloso ke-ong. Pirthe along la-an apinso ke-ong. Lahai novel ma. Karbi atum lupiklang, paphipiklang pu alam bang itum aphan kipu ke hedi. Ahok ma pu jasi neli mathadam. Kopi apotsi neli lupiklang, paphipiklang, kepaphrang nat abangke ati-o ta avelang pu neli kejongdam ke, neli nangtum aphan isi video clips pen ajoksi neli nangtum aphan paklangpo. Anlo pulote nangtum kadokave ta chinipo, labangso alam arjan along kopi apotsi neli laso alam kipu ma ke. Lasi aphrangsi abangke nangtum lam arjan langnon, anke nangtum buji unpo. Pu chinibo. Ne pen chingki pu chinibo mili na. Ha? Ne pen chingki pu chinibo na. Ha? Ne pen chingki pu chinibo na. Ne pen chingki ana chingki arju dinglo pu nang chinibo. Nang boyfriend na do se nang kopilo ba double double mari ke kopilo lahai message hun mili na. Ya. Lasi nangtum kadokave ta lam arjan langlo ma hedi. Non along social media along hur kechodut ke kopi ason ma pulo tangte, apiso arta kave asar marso atum aphan police atum jail kebeng. Arnisi isi bang suri suri amonit amuluk atum aphan asar marso atum aphan jail kebeng. Ladak abangke pinso si kachithi. Kopi apotlo? Pinso kachithi ke kopi komat atumsi kachithilo. Nangtum kadokave ta thanthedet ta bujipo alam abangke. Pinso kachithi tangho, arloso kachithi tangho, labangke joklu ok kecho atumsi hedi, pinso ta kachithi lapen ke arloso ta kachithi. Athe abangke pinso ta chithi move mate, arloso ta chithi move, kopi apotlo kachithi mo doji ke. Pirthe along la-an arloso ke-ong, pirthe along la-an apinso ke-ong. Lahai novel ma. Joklu atumsi lahai akam abangke keklem. Alam abangke neli pen kachini dam ateng pulote. Laso apotsi bang ta itum aphan nangpu longpo pulo je, Karbi atum ke lupikpiklang pu alam abangke, paphipiklang pu alam abangke. Athe kepaphrangji akam kali mate lahai ke, pinso kachithi tangho, arloso kachithi tangho, lahai ke kepaphrang akam lo ma. Tangte kopi apotlo pinso kachithi abangke, non KYF nangkele apotlo ma, kalite Valentine's Day nangkele apotlo ma, kalite Valentine's Day arni kopine a-gifts kelongji aphan tong, la pinso kachithi relo ma, bujisi buji un-edetlo. Amei along bang hedi kopipi tong monit atum kematha tha lone. Nangtum jirpipi atum chetheng re te kopilo ale kedoji ke. Arloso hijan chechok re te kopilo ale kedoji ke. Hala nangpinso jongsi nangphan ahok pen ning nangkedok pulote, hala nangjirpi abang nangpinso aphan cho-arju sita ba chohung krap sita, hala nangpinso abang nangjirpi aphan accept dunji ma. Komatlo ladak akilu abangke, nangtumsi kilulo. Nanglitum kilu vok ajoinesi, nanglitum aphan hedi, hala nangpinso abangke double nangmari haidetlo, thekserlo hala abang. Nanglitum jongsi lapu-an lule pu asonte tum pini apor abangke chetheng joplotji pulo lason. Alam abangke. Kere ser atum ke pinso kachithi tangho, arloso kachithi tangho, lahai akam klemkle. Athe latum chini, mo arnisi abangke neta nepinan dovekji, mo arnisi abangke neta nepiso dovekji. Pi apotlo kavedetji ke. Athe ladak pirthe along crore crore amonit do. Api apo aphan ta chemathathe ma. Api apo atum ke nesopi thelo pulote pinso pachithi nang, pinso ajoine pen pachardep nang, lason aphan le latum patheli mate. Nangtum aphan la, ha bihek pen chulang nangpachu, nangpachu nangtum aphan ahi aphi nangkelem ke lahai. Mo nesopi ta, mo arnisi ke pinso ajoine pen ajirpi aphan pachardep nang ho pule latum ke nangtum aphan chulang nangpachu kali lapen ke nanghi nangphi nangelem kali. Lapen hala ajirpi ta bang kachingki apinso theklor, chinidun lor ke kopi apotlo ma kachingkidun nangji ke. Ma pinso tong line duet tong kedok ret ma kethu varetlo la. Lale nangtum kachithi varet ke. Laso pinso abang ekdom arje mepik jan ma American amonit ason ma laho. Neke thekthu long ingtung relo hala pinso aphansi ko-ansi keme ma pe. Lale latum banghini kachibhong eret he. Lasi lapu-an an akilu akining joino ta hedi itum alongri along dolang, laso ajoinesi itum abangke paphrang dun un-edetlo alam abangke. Non ke-entang atum, kedotang atum ke kachi-regret lo latum abangke, aning kache-oilo, ne kopi akelet si pinan kedokoklo ma ba piso ke-enkoklo ma. Pinso ajoine, arloso ajoine kachithi, kachardep, kachitur, kachesak ke lahai ke kilu atumsi lahai akam keklem. Lasi kilu a-ok abang chochedet non, hala kere ok le chora chepare set non, non abangke. Ove kimi pu kopi aphansi pudamlo, ove kimi pulote aphrang phrang ove penta chepaprek chet nangpo alam abangke. Ove barin atum penta chepaprek chet nangpo. Something needs to be changed. Lason aphansi ove kimi pulo. Lasi pini alam arjan abangke don atum lapu-an henlo. Chetong thana apor kaprek. Lasi chelar nangpo alam abangke hedi. Laheihui amo abang ave phaltu akam abangke itum klemkledet nangpo.